Lungdam aw Zomi mipihte, ZFU PDF Zoland Public Relation panin ah leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte hong hopih nuam ung. Zomi mipihte aw, naungek khat hong suahkhiat nadingin ah a nu in gimna lianpi a thuak kha hi. Zomite zong ngongtat galkap migilote khut sung pan eite i suahtak nading naih semsem gek mahmah ta ahih manin ah Zogam tunnu in ah tu laitak gimna lianpi a thuak a tuah laitak ahi hi. Tu laitak a thupi pen in ah naungek khat cidam takin hong suahkhiat nading, a nu a dam nading, thadim nading, thapiakna tampi tak kisam hi. Deih lo pen in ah a suakkhia zo lo zong om thei lua hi. Tua dan i tuah loh nadingin ah i vekpi in ah vaipuak khat tek nei hi hang. Tua sungah i sep theih ding tampi om a, i sep loh theih dingte zong tampi tak na om hi. I sep theih ding nambat khatna ah ei tawh a nai a gamla galtai mipite, nang bang khua pan, nang bang pawlpi, nang bang beh, nang bang awkaih cih kidong lo in ah i huh theih bangbang tawh kihuh ciat ding hi hang. Zomi khempeuh in i neu a kipan i sunga i neihsa ahi Thangho le Liando lungsim, Thangho le Liando lungtang khahkhia ni, zangkhia ni. Tu laitak khat le khat i kihuh i kihuainate in ah i minam min Zomi a hoih lamah hong tawisang dingin ah i biak a nungta Pasian minthangsak ding hi hang. Nambat nihna ah leitung galpi a tuah khit nungah vut le vai dinmun panin hong thokhia kik ahi Asia sahang ahih kei leh kamkei a kici liang Japan-te, Korea-te mah bangin ei Zomi khempeuh zong i om omna mun panin nasep hanciam ngiat ding hi hang. Tedim, Tonzang, Cikha, Zomite tenna Kawlzang khua tuamtuamte ah a thakin ah khanlawh kik nadingin ah Zomi khempeuh nasep hanciam tek ni. A neu a lian, numei naupang cih om lo hi. I mai-a, i maban, i nasepte hanciamin sem ding hi hang. Thalawp takin sem ni. A hoih thei penpen in sem ni. Tua in ah eite hong mu den i biak Pasian in hong awi ding a, thupha tampipi hong pia ding hi. Amah a thei lo minamte nasep hanciamte bek zong thupha a pia Pasian in amah a um a tate a zah tampi in ah thupha hong pia thuah ding hi. Mipi le mipi kipanpihna. Nambat thumna ah sep loh ding, kidop ding thu hi. Tua in ah upmawh thute gen lo, gelh lo, hawmsawn lo, ahih kei leh ngai lo, kuppih lo cih thute ahi hi. Upmawh thute pen gen loh, sep loh tawh mipi le mipi kipanpih ni. Tuate sep lohna tawh minam zun ni. Zomite biakna pawlpi sungah hong kitelkhialsak, hong khenkham, Zomite pumkhatna hong thanemsak thu in ah upmawh thugenna hi mawk hi. Tua pen mawk koih kei ni. Thupi takin hanciam ding hi hang. Ka upmawh hi ven, manin teh i cih in ah Zomite hong khenkham gulpi na hi mawk hi. Na upmawhte hong gen kenla, na theih takpi hong gen in ci-a nolhkhiat ding ahi hi. Tua in Zomite hong gawmtuah ding hi. Tua ni Zomite kilemna kipatna ni ahi hi. Zomite thahat kipat kikna ni ahi hi. Upmawh thu in man het lo thei hi. Tua bangmah in Zomi le Zomi upmawh thugente hangin tuni ciang dong khantohna, nopsakna le ki-in kilemna khatvei zong piang nai lo hi. Tua ahih manin Zomite hong kikhenkhamsak gamtatna khempeuh pan upmawh thugenna in a lianpen mawhna ahi hi. Thu kician i theih kei leh pau lo ding, gen lo ding, hawmsawn lo ding cihna ahi hi. Tua in ah pilvanna ahi hi. Seplohna ahi hangin thusia seplohna ahih manin thuhoih thupha bawlna ahih lam phawktek ni. Kuamah in thu kician lo khat na gen loh manin hong mawhsak ngei lo ding hi. Tua mah bangin ah kuamah in supna buaina na thuak kha lo ding hi. Tua kician lo, theih taktak lo thu khat, upmawh thu khat na gen hangin ah mimal in lungkimna cih bek kingah thei hi. Na gen mite in supna lianpi thuak kha thei uh hi. Tua danin mite Zomi sung kikhenkhamin buaina supna lianpi tuak ta hen cih lungsim a neite bekin upmawh thute gengen hi ci-in pilvang takin theitek ni. Thangho le Liando lungsim tawh kihuh kipanpih diamdiam ni. Koi gam, koi khua, bang pawlpi ah i om zongin ah Zomi khempeuh hanciam ni. Hun awng ngahsak kei ni. Tunnu Zogam a ding i sep ding na tampi tak om hi. Sep loh dinga a thupi pen in upmawh thute gen lohna, gelh lohna, hopsawn lohna tawh minam kipumkhatna lam thak ding hi hang. Mi gen i zak le zong kuppih lohna, hopsawn lohna tawh minam a ding mapang khawm dingin Zomi khempeuh in mimal minam policy a i zat ding kisam ahi hi. Zomi a tamzawten hih bangin ah upmawh thugente gen lo, hun pia lo, hawmsawn lo hi leng i minam i mavang ding hi. I Zogam hong cidam ding hi. Zomi sung kipumkhatna hong khangkik ding hi. Hih pen Zomite in revolution hun sung bek hi lo in ah i minam ngeina khatin i zatsuak zawh ding hanciam tek ni. Online, Facebook, Viber cihte ah upmawh thugennate hun pia kei ni, en kei ni, thukkik kei ni. Tua hileh tuate in hong nawngkaisak zo lo ding hi. Pasian tawh hong kigamlasak mawhna in up loh mawhna hi. Zomite khat le khat hong kigamlasak mawhna in upmawh thugenna ahi hi. Tua ahih manin tuhun Zogam a ding, Zomi a dingin a kisam penpen thute nambat khatna ah kihuh kihuai diamdiam ni. Thangho le Liando lungsim thaksuahsak tek ni. Nambat nihna ah i omna tekah nasep hanciam tek ni. Nambat thumna ah upmawh thugente, upmawh thute gen lo, gelh lo, ngai lo, hawmsawn kei ni. Hih thu nam thumte in ah Zogam Zomite a ding hoih hi, zathuai hi cih i thukim a leh tua kipanin zang pah tek ding hi hang. A gah hoih i gah pah ding hi. Tuni in ah ZFU PDF Zoland Public Relation Team panin ah Zomi kuamah peuh tungah hih teng tawh hong hopih nuam ung. Lungdam.